Godmorgen. Hotelimi neriartorpugut. Klar. Massakkut Maniitsoq Eiffel Tårnimukaarpugut. Majuartarferujorujorujussuaq aqqutigaavut apuutiliivippugut. Ajunngilaq. Sammaanngaanniit. Ippernit? Nok. Uannut soorunami meerarput. Taama qummukarumanikuunnginnami taava oqarpunga. Tummi qaqinerit tamaasa apartaas. Taava qummukapalluttarpoq. Kingorna filmiliuliivissaagut. Apuuppunga! Apuuppugut! Qanoq? Ippernaat. Ipingaja. Tummeqqakkoorneq ajorama anersaartunngittuartaangajak. Massakkut isikkuissuaq isiginnaalaarniarparput. Pusi aamma. Tummeqqakkuujuinnermut siutik mileq. Anga. Manna qanoq taaguuteqarsimassama? Sorry. Immitsinnut allaffigisoq. Immitsinnut allaffigisoq. Ja. Misigisat ilamininngui allaaserilaariuk. Aqanngassiutissaq. Sumiippit? Eiffeltårn. Tiili Eiffeltårniani. Ersippunga. Ja, ersilaarunarput. Bekendt. Nuippa? Aamma jo. Ipianngunaq kian. Aamma aallarikatappugut. Ja. Sivittajaap tappikani. Assilisaaralaa. Siu. Torleq. Imaaliinsi. Tassa Maniitsoq. Illuatungaatigut tarreqqa. Kingulliit taakku bestilertakkut ikittarpallaaqimmat ekstra rejsen bestil. Suna millioniuliasoq. Pisiniartitsisut. Allaanngilaq amaama. Iviangiusaat. Uanga. Uanga sanigorpallaarnialerama oqimaasaqqilaartariaqarama. Majuaqqammisorsuugatsigu imaattoq kiagussunnikujukkunarpugut. Mamarpat? Assut. Joqqis.